Kanghu atum aphan kenep kangnang kechokche atum aphan hem kangsam kebengver atum amatsi kanghu asai keklemthu angthek kedamtang Phre niphai 12 arni Dokmoka PS along pen longponlo. Lasonsi kedamtang Phre niphai 12 arni Dokmoka Police Station angkang Dokmoka Police Station along pen amatsi alakh alakh atangka neppon longlo. Aron mate lo lake keduk keplang pen danglok arleng kethe keding atum aphan sitame isivet pu angthek abangke pini Dokmoka Police Station OC Sanat Kumar Mudoi aphan kenep kangnang pensi thekpon longlo. Ahok, Dokmoka Police Station OC Sanat Kumar Mudoi sai hem aboha mate quarter along pen Directorate of Vigilance Anti-Corruption atum kiri tarlip asai kedengdam ahut hem arlo pen amatsi lakh lakh atangka keneppon longlok ajok OC Sanat Kumar Mudoi aphan amat ta nep ingnang poncheklo. Kardom, pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot Dokmoka Police Station along nangkehumri, dak nangkehumri nangkok athe anlo. Penang an ajir riding dak birta kelongpon ateng ke Director of Vigilance and Anti-Corruption of Assam pu alanglitum pen ladak Dokmoka OC alangli sai hem alangli keduk kethak sai hem along alanglitum kiri ketarlip, labangso kiri ketarlip ateng pen pini alanglitum labangso OC amen ke la Sanat Kumar Mudoi pusi alangli pangthekponlo, lasi labangso OC along alanglitum kiri ketarlip pen ajok alangli rideng 17,74,500 atangka longponsi alanglitum labangso OC Sanat Kumar Mudoi aphan alangtum kenep kangnang aphansi alangtum vangponlo. Lasi non malomso apor pi nangtum theklong alangliphan dak pen kenep kangnang keponji aphansi nangtum malom pen nangtum thekpon longpo. Kedamtang penang an arni pen hormu kepon gari mate truck pen kepon ahormu asontin along pen tangka ke-endunbom pu abirta longsi Directorate of Vigilance Anti-Corruption atum Dokmoka Police Station OC asai hem along ri tarlip damlo. Laso ateng pensi OC Sanat Kumar Mudoi arideng mate sai hem aboha along pen amatsi 77,74,500 atangka longponlo. Longponlok atangka do-an aron ateng pen Directorate of Vigilance Anti-Corruption atum cheparidengpon. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.